Hello, nandam chiều tham mô akal min tam cha zaitinda Facebook kam block min ha kha friend na kan sar than halai tin kan zau halai pakhat na kan Facebook na lut lai setting na kan lai setting na kal kho in tang lai blocking ti min te hen me piak lai o ka block min lo cha pakhat ten ta chuna ka block ta lai block chiahmi na ngai chin na block chiahmi khering ko lo pakhatin kam block ta lai dak block ti chan okay san tlai lo wal ti mi he block ta lai okay kha setting khan na lu changi blocking khan nakal chang okay san tlai lo wal ti mi te kha block te khin me lai block na me lai adi kau ma bia se pakhat apani na ka na Facebook namin khatlan na du chan setting na lut lai personal information khan me lai siang oi ti ni edit na me lai chang other of name ti mi te kha ma khan kazon te hen na password na tial lai save chang na me lai ma khana thlan na ra lai ma te kha min thlan na se chen ma pan hi pina khan zeta kan chim rin halai friend no hoilen et na anak confirm lo te ka menung an tam to ka chula dok na ka chen invite to kho lo foi cha khan invite narak et chiahmi ha ang confirm lo mi kha cancel na du thana chun setting anakal lai setting anakal lai setting nakal kho khan zaida kha security and sorry private setting slide ma khan aslo peaceful chang activity lock tasma se activity lock se activity lock ana lut lai ma kho khan kazon filter tinak te khen bidang cha chun filter lenga khen category ti mi te kha chuang lo chun filter tina pi ni te khan me lai kazon khen category khan na lut lai ma khan tang lai khan nakal piak lai tang lai khan nakal lai send friend request ti mi te nam he live send friend request ti mi te nam he lai okay ma pol na hen se choniang pk ko hoi pa se ak confirm ri lao zani ka ti mi si cha tian zan te khan ka ve lau ri lai lao thong pa ti mi he sau pi chang cancel ko se sia chi ko sia chi ta chun na ka kum thong hi le lai thum liao i zong kha zau ko than se nu chin ti mi ne khan ma te khen to ko an se ma bial te kha ke krak man ka thong hi lai ni in thong ungkul tiang kha ma kha to ko an se kariya khasri se lo tok an hu zonga ka ni chim than nang mang halai kalom